Jovan Dučić je najznačajniji pesnik srpskog modernizma i najznačajniji liričar zlatnog doba srpske književnosti, najveći filozof među pesnicima i najveći poeta među filozofima. Bio je najmarkantnija ličnost srpske književnosti u prvim decenijama 20. veka. Pogledajte neke od najzanimljivijih izreka jednog od najvećih srpskih pesnika. Možda je prava sreća što pojedini ljudi ne znaju kako o njima misli ostali svet. Čovek živi celog života i u obmanama o sebi i u predrasudama o drugima, a to možda čini sumu njegove sreće na ovoj zemlji. Jedan veliki deo sveta živi na taj način spokojno u svojoj laži, kao svilena buba u svojoj svilenoj čauri. Jedino što muškarci ne opraštaju drugom muškarcu, to je kada ima lepšu ženu nego što je njihova. Žena ne voli ljubav koju uviđa, nego koju nagađa. U ljubavi, kao i u religiji, sve počiva na osjećanju i na verovanju u neverovatno. Ljubav i moral nisu rođeni zajedno, niti se voze istim kolima. Jedno je stvar Božja, a drugo pronalazak čovekov. Žena iskreno veruje da je muškarac voli samo onda kada zbog nje pati i kada u nju stalno sumnja. Žena oprašta, ali ne zaboravlja. Muškarac zaboravi i kada ne oprosti. Svet podnosi starca samo ako je bogat ili duhovit. Više nam škode u životu rđavi jezici nego rđava srca. Nikad jedan rđav čovek nije u stanju da učini ljudima onoliko zla koliko jedan zao jezik, jer ružne reči ostanu i kada se ogovarač zaboravi. Zlo i nesreća ne dolaze od Boga, već od čoveka. Velika je nesreća kad čovek ne zna šta hoće, a prava katastrofa kada ne zna šta može. Neprijatelji, to su oni naši prerušeni prijatelji koje da nas deli samo kakav nesporazum ili predrasuda. Čovek se ne boji samo opasnosti koja postoji, nego još više opasnosti koju sluti. Boji se i mogućeg i nemogućeg. Uobražene opasnosti su najdublje i uobraženi neprijatelji su najkrvoločniji. Zaljubljeni se danas očajno vole, kao što sutra mogu očajno da se omrznu, a oni se omrznu bez stvarnog povoda, kao što su se zavoleli bez stvarnog razloga. Najbolji prijatelji, to su oni u čijem društvu možemo da ćutimo, a da se ipak osjećamo dobro, kao kada najsrdačnije razgovaramo. Naše mržnje škode nama više nego našem protivniku. Govorite rđavo o nekom čoveku pola sata i vi ste posle toga nesrećni i otrovni, a govorite pola sata o nečemu dobrom, pa čak i kada to ne zaslužuje. Bićete mirni i blaženi, čak i ponosni na lepotu svojih osjećanja ili barem na lepotu svojih reči. Ako ljubav zavisi od naše slobodne volje, zašto ne prestanu da se vole oni koji bi hteli da prestanu? Naprotiv, plaču od bola i robuju ljubavi. Čak i oni ponosni ljudi koji inače smatraju ropstvo za najveće zlo i rado se lišavaju zbog ljubavi nečeg čega se nikada nisu hteli odreći i nose svoju ljubav kao bolest i okov i žive u strahu da ne izgube samo onog kog vole. Dobro je izbegavati čest susret sa neprijateljima, ali i sa prijateljima. A za usluge bolje se ponekad obratiti neprijatelju nego prijatelju. Ima slučajeva gde smo od neprijatelja napravili prijatelja samo time što smo mu dali prilike da nas obaveže. Žena u koju smo zaljubljeni prestaje biti za nas obično ljudsko biće, nego ili postane beli anđeo
ili crni sotona. Čovjek se ne boje samo opasnosti koje postoji, nego još više opasnosti koju sluti. Boji se i mogućeg i nemogućeg. Uobražene opasnosti su najdublje i uobraženi neprijatelji su najkrvoločniji. Žena može da se zanese za bogatašem ili artistom, za vojnikom ili sportistom, za lepim ili umnim, ali se najzad dadne često za ceo život sasvim drugčijem čoveku nego kakvog je zamišljala ili želela. Što uspemo svojom pameću, pokvarimo našom ćudi, ali što uspemo našom dobrotom, upropastimo našim porocima. I najzad, što postignemo svojom mudrošću, izgubimo našim temperamentom. Nije žalost što često rđavi i glupi ljudi ipak dobro žive. Žalost je samo kada glupi i zli ljudi otmu mesta pametnim i čestitim. Kada se uzme koliko na svetu ima glupaka, ludaka, podlaca i bezličnih ljudi, čovjek izgubi svaku ljubav za život u tako otrovnom vazduhu. Srbin ima prirodnu tendenciju da sve svoje velike ljude ili poubija ili unizi i da ih zatim opeva u svom desetercu kao heroje svoje nacije i najzad proglasi svetiteljima svoje crkve. Ko se dotakne prljavog predmeta, on uprlja svoje telo, a ko se takne prljavog čoveka, on uprlja svoju dušu. Do kraja života Jovan Dučić o svojim zemljacima mislio je i govorio je samo najlepše, a jednom je i napisao: verujem da su od sviju ljudi u našoj zemlji Hercegovci po prirodi najučtiviji i najmanje skloni spletkama. Njihova uboga pokrajina napravila ih je skromnim, pobožnim i umerenim. Umro je 7. aprila 1943. godine u Geriju. Njegovi posmrtni ostaci preneseni su iste godine u portu Srpskog pravoslavnog manastira Svetog Save. Njegova želja je bila da ga sahrane u njegovom rodnom Trebinju. Ova poslednja želja Jovana Dučića ispunjena je 22. oktobra 2000. godine kada je ponovo sahranjen u hercegovačkoj Gračanici.